Assalamualaikum Pak, kali Pak Sinten. Pak Untung Sudarsono. Oh, Pak Untung Sudarsono. Iya. Sebelum ini ada keluhan-keluhan mungkin Pak? Gini Mas, sebetulnya keluhan ndakan, tapi batuk itu ndak sembuh-sembuh. Oh, nggih. Apa mungkin kecapean atau gimana? Kami belum tahu. Gitu. Oh, nggih. Iya. Sebelumnya sudah pernah diterapi pas Pak? Belum pernah kenal ya. Oh, belum pernah kenal. Iya. Setelah dilakukan terapi pas ini ada yang dirasakan Pak mungkin Pak? Rasanya itu enak gitu loh. Batuknya semula itu seperti gini itu mudah keluar, tapi kelihatannya sekarang kok enggak terasa batuk gitu. Lebih longgar. Lebih longgar gitu. Kalau di badan apakah terasa sakit gitu atau mungkin ada perasaan lain Pak yang dirasakan? Alhamdulillah enggak ada. Jadi setelah diterapi itu juga enak rasanya itu